Nos ta bai duna tur hende oportunidat te ku fin di ougùstùs pa nan kambia nan plachi di number. Kimen despues di den e dos simannan ei si bo no logra te ainda bo por sigui den e otro simannan pero bo ta traha bo sita individual bo ta pasa tuma bo plachi. Pero in ieder geval te ku fin di ougùstùs nos ta verwagt einan ku bo tin oportunidat pa kambia bo plachi di number anto pa bo pone esun nobo riba bo outo. Despues di augustus tur hende ku no a tuma nan plachi di number, anto ku e no ta pagá, esei ta nifiká ku nos ta hinka e number ei den voorraad ku nos por duna otro klientenan. So si bosan tur tuma nota, e kandidat di vehíkulonan riba Boneiru ta kresiendo barbaramente. Tin hopi pedido pa plachi number nobo, ta p'esei si bosnan tuma nota ya tin par di outo kaba ta kore ku e number nobonan riba dje. Dikon? Pasobra Tur nos plachi nos for di plachi numbernan bieu kon a kaba. Esei nifiká ku nos no por keda tene un number pa un hende ku ku en prinsipio no ta kumpliendo, no ta pagando i no a bin tuma e nobo. Ke men asina ku e despues di fin di ougùstùs si bo no a bin tum'é, anto ku bo no a pag'é, nos ta hink'é bèk den sirkulashon, anto riba un otro hende ku si mester di dje ku ta bin ku su outo nobo òf un outo ku el el a kaba di kumpra, nos ta dun'é e plachi di number e ora. Ke men hopi importante. Te fin di augustus tin e oportunidat pa pasa tuma plachi number nobo pa bo por kambia esun ku bo tin riba bo outo. Si bo no hasié, nos ta hink'é bèk den voorraad, anto esei ta bai bèk ora den sirkulashon pa ora ku otro un kliente nobo bini ku nos ta otorg'é e plachi di number ei. Nos ta bai traha afsprak ora ku polis pa ki dia nan mester por kuminsá ku nan kòntròle ora pa ku plachi number nobo, anto esei lo bira ora despues di 30 di augustus, 31 di augustus nan ta cuminsa cu nan control. P'esey nan ta nan ta schedule in si, pero nos ta bay vanuit di financia nos ta duna tur e oportunidad pa por vervang e plachi di number te cu 31 di augustus. Despues di nan control nan ta lo cuminsa, pero ki dia precies? No, e ora nifica cu e boet, no? Ke men locual cu ley ta ley ta prescribi uno ta boet, anto ya despues si boet no ta yuda nan tin otro metodonan cu ta tuma e auto den beslag tur eseinan.